Yesa mbanje kubaramutsa mwese abafanzi banje mwese ndabibutsa yuko turi mu gikorwa turi muri tournage turi kumwe n'abakinyi beza bameze neza turimo turakora igikorwa kandi ciza ubu rero ngira nze ndabereka neza abakinyi turi kumwe kugira mubabone turi mu gikorwa ko tugira tubahe igikorwa ciza kandi kinonosoye nababwira mbanze ndabereke uwa mbere ari no kuri kamera ya mbere uwo biyitwa Jean Fipro mugira muce mumubona ashike ngaha nawe mumubone aca banza baramutse abafanzi biwe bajema bari ndabaramukije n'izina rya Yesu nkabandi mukizwa ndakunda Imana cyane mu bisanzwe nkuko biri twategura ibintu biri show ibintu biri fire nkuko mubona nitwa Jean Fi nkabandongoye n'urubuga Intambuko Hit TV rero twategura comedy zigisha z'uburyo bwiza hama rero turabatumiriye mwese kuzoba muri ngaho kugira ngo muturorere murabe ivyumviro vyacu ciao Yesa nizere yuko ivyo ari mwarababwira mu vyumva kandi neza aha rero ikindi turimo turakora nubu ndacabereka abandi turi kumwe n'uwo bita masafuriya biyiko mafurusheti bicumbisho nawe ashike ngaha abaramutse abafanzi mwese nawe ni habayibere mwamubonye bicumbisho mafurusheti biyiko bimamiro byose nawe nabibibwiye sanaje nanje Intambuko Hit Team naba baramutse abafanzi bawe jewe sindabaramutsa ndabagirira tizace zose turi kumwe twese kabisa biranashoboka yese kubera uyu n'umuntu w'umustar niyo mpamvu keshi ubona ntakunda gupepeya ahubwo akunda kugira chance muca mubibona neza okay turacari kumwe n'abandi ndafise n'uwo bita ngaha Rodrigue nawe ashike ngaha acaramutsa abafanzi biwe yonyaruka kugira dukoresha umwanya nizere yuko nawe mumubona ndazi yuko mwari musanzwe mumuzi beshi musanzwe mumuzi mu bindi ariko nawe nabiramukiritse ramutsa nabo bafanzi ewana kubafana banje aho muri hose mwubahwe ewana nkabandi mushasha muri Intambuko Hit TV ewana bakaba baranteye iteka nanje nza gukorana nabo rero kubafana ba Hit TV tubahaye ikaze kuza gukurikirana ibikorwa byacu bishasha hano hari umuniga hanaguma ntera injuganiga nibiki wewe vuga neza ndavuga hayi ni babu na yesa aha rero naho muri ko murababona uku sivyo abantu barakunda gutwenza abantu cyane nubu ndazi mu kantu barimo barabategurira mwitege mu misi mikeya cyane akantu kazoba kumutse turi kumwe n'undi rero hariya nawe bakaba bamwita Justin nawe n'umukinyi mwiza cyane nawe muzomubona neza nawe yoshika ngaha akacaramutsa abafanzi kugira ngo muzomukurikirane mumubona okay abafana ba Intambuko TV muvuge ati abantu batabizi mandike muri commentaire ati hama nanje sanzwe ndi ngaha banyita ku mazina y'abavyeyi nitwa Uwushaka Justin cyangwa kanyita Mr Vubi ucumbona ngaha ndi mushasha muri Intambuko Hit TV yesa uyu nawe mukaba mwumvise amazina yiwe ni Uwushaka Justin cyangwa kanyita Mr Vubi urumva yuko afise n'akazina k'ubuhizi bakaba bamwita Mr Vubi nababwiye yuko turi kumwe n'abantu b'abakomedie abantu batwenza cyane murabona indobo iki aha turi muri tournage muraza kubibona neza aho muzobona neza turiko turatuna mu gihe tuzoba twabishize hanze ndazi yuko muzoryoherwa cyane gose igihe muzoba mwabonye ibikorwa twasize hanze nkabarenda basezeye ndababwira ati najewe ubwanje ndazi yuko beshi nkumunzi cyane mugandaze hari habanze reka mbanze nanje ndabaramutse sali bafanzi sali